Pemerintah daerah kaaptiang prasida ngwantu nglimbakang kawéntenan pasar seni tradisional ring Bali. Silih tunggilnyané malarapan antuk nyokong Biro Perjalanan Wisata mangda nyiagayang pakét wisata majeng wisatawan ngrauhin pasar seni tradisional. Panglaksana UMKM Anak Agung Ngurah Agung nyobiahang pasar seni tradisional sakadi Pasar Sukawati, Pasar Guwang, miwah Pasar Kuta, makatah ring warsa 1990, naenin dahat karamiang. Akéh wisatawan Nusantara wiadin wisatawan asing arsa matumbasan lukisan, patung, busana, miwah barang seni sané tiosan. Pamargin punika mawasana majeng perekonomian pedagang ring pasar seni kajantenang ngabecikang. Nanging ring pamargin jaman sakadi mangkin, kawéntenan pasar seni sayan katilarin olih wisatawan, mawinan sampun kaudutin manah saking kawéntenan pasar seni modern, sané sampun akéh wénten ring wewidangan Badung miwah Dénpasar. Nureksain parindikan punika, Anak Agung Ngurah Agung mapangarsa majeng pemerintah mangda nyarengin saha nénten wantah nglaksanayang revitalisasi pasar seni tradisional kémanten, nanging dahat nyokong ring biro-biro perjalanan wisata mangda nyiagayang pakét wisata majeng wisatawan antuk ngrauhin pasar seni tradisional. Gimana bisa pasar tradisional bisa bangkit? Ya, tergantung sekarang kerja sama kepala pasar dengan pemerintah dan tour-tour agent, biar bisa masuk ke pasar tradisional yang ada di kabupaten kota, yang ada di objek-objek wisata itu. Anak Agung Ngurah Agung ngwewehin, ceciren ring kawéntenan pasar seni tradisional inggih punika krama sané jagi matumbasan, sida antuk matanjan pangarga sareng pedagang pasar. Punika mawinan kawéntenan pasar seni tradisional patut kadadosang panaut manah pangrauh wisatawan. Suparyana miwah Bayudi, Bali TV.